Shwmai, Gryb Gwion nôl unwaith eto, a tro ma fi yn Penarth, brawd bach minted y Barri. Mae gyda fi Elin Alexander. Helo, Elin. Helo, Elin. Elin fydd yn cymeryd fi o gwmpas y dref yma heddi i ddangos rhai o ddanteithion yr ardal i fi. Elin, rho un gair i ddisgrifio Penarth i fi. Amrywiol. Gwni weld am ni nawr. Offa ni. Reit Elin Alexander, lle ni'n mynd gynta heddi? Fi methu dod y tŷ Penarth heb dangos ti bach o fish and chips. So fi wedi dod y tŷ Beach Cliff, ond fel mae pawb arall ni'n nabod y chippy lawr y pier. Ra, lle mae fy chippy? Reit, first impressions, rhaid gweud. Mae'n edrych fel gwylod pwll nofio. Tailage bach yw mosaic, sgered, blink y nec. Dyn ni'n rhy surprise nawr, so ni'n cerdded rownd y gornel a gweld plenty bach fel hwnna gyda armbands yno wedi sarnu shorts. So es i am y classic, hysgod a chips. Gyda'r biggest i, rissol a chips. Dod o bach o hambon heritage i Penarth. Ti eisiau un o'r rei? Ha! Dim diolch, ond i'n gwybod bod fi'n dod i Penarth. Stainless steel. Oes cyllell? Jyst i ddim ein un Na. Mae blas eitha distinct ar y chips na. Very tatws. Mae'n very tatws. Mae mor flinky sy'n mynd yn ffocin mynd ar y ffordd. O, hyfryd fyd. Hwn y kind of thing bydde ti'n bita cyn un o'r paffio matches? Oh, ti wedi clywed am hwnna, ti? Yeah, boy. Yeah, undefeated champion. Wow. Yeah, Un match, yeah. It's a good record. Yeah, we wedi dod lan hwnna, actually, achos fi'n neud bach o boxo, ond yn galw'r ddoi ma, Tony a Coloma. Mae'n edrych yn ddiniwed, ond trust me, maen nhw'n pack o punch. Edrych ar hwn. Corff bloco y shot. Yeah, mae'n edrych yn gret. Ta iawn. Nôl at y bwyd, mae rhaid i weid, mae'r rissol ma ar yr ochr iawn o clagu. O, oce. A pa cael fi'n ond fel a filco nhw. A mae'r chips ma, straight o'r prif, fi'n cael amser y mywyd os fi'n honest gyda ti. Yn un o'r rhai gorau fi wedi cael ers wneud y siow ma. 9.5. 9.5. Hwn yw'r un goren Penarth, so rhaid rhoi 10 iddo fe. So, dyna'r sgôr am fwyd y môr. Off i le bach fwy bougie nawr fi'n credu. Off ni? Arwain y ffordd, my lady. Come on, Elin. Yw Penarth just yn posh Barri? Na, sa'n credu. Yw Caerdydd yn sgati Llundain? Digon teg. Touché. Nesa. So bach o classic. Oedd e adw bod yn lushies. Bit of a rogue one. Nawr, mae'n The Farmer's Pantry. The Farmer's Pantry. Wrth gwrs, Penarth i chi baith. Ffocin Penarth i chi. Be sydd ar y fwydlen, Elin? Can we get 2 baguettes, please? Mae'n overwhelming faint o geese i fa. Fi'n panico bach. Yeah, I know. Mae'n ei fi chwysu. Gymari allan y sil, mae'n treasure trove ma. Mae'r amrywiaeth yn absolutely insane. Mae'n ogoneddus i weid y lleia. Na'n gyd wedi. Thank you very much. Cheers. Ideal. Ni wedi cael cwpl o baguettes. Ti wedi mynd am ryw bang bang chicken, a fi wedi mynd am pork. Slices gyda bach o apple sauce, a wedyn am ryw reswm fi wedi boi'n bach o pipur yno fe. God knows why. Dim yn ei sens o gwbl. $5.75. Sioc ar yr ochr ore. Okay. Right. Cheers. Cheers. Yeah. You're not supposed to be all that, my hwn is the best thing ever. I'm really fucking sick. Oh! Damn. Damn. Bach yn upset i fod yn onest. Where's the apple sauce? Ie, fi'n gwybod. Mae'n fi'n eitha neis, you know. Ond i fod yn deg, ni wedi bod yn aros am ei ddeg Well, fucking out, boy. Ar pony. Bai fi oedd ei gyd. Mi'n o'n forget wrong. Ie, fi'n gwybod. Moist, yn diwa. Well, lovely. Lovely. Obviously, di cael ei fel, what we say, marinade o. Ie. A pwy yw marinade o, mae'n gyda? Bach yn siomedig gyda hwn, gyda fy magetti, ond mae'r magetti, I swear to God, mae'r marinade na yn hyfryd. Mae'r blasau jyst yn tinglo off y tafod. Mae'r bara'n crunchy. Barbecue sauce na, dy bach o melysrwydd iddo fe, a mae'r texture, oh my gosh, yn absolutely divine, mae'r rhaid gweud. Score-wise, mae'n tîm ni fi o'n draw wahanol i geri, Elin. So byddai'n rhoi 8 allan o 10. Wow. Normally fi o 10, ond fi ddim yn hungover. So 8, fi'n caru. A mae hwn yn dri hael. Faint am fflat? Yes, mae fel upmarket Balamori ma chan. Ar ôl y baguette, sorry, siomedig na, fi angen bach o pick-me-up os fi'n honest â ti. Fi'n gwybod yn union beth ti angen. Ti'n licio fizz? O Coronation Street? Box? Elin?
Lle ti wedi dod â fi am y ddiod derfynol? Yr unig le i fod. Champagne bar y ffrant. Wrth gwrs bod ti wedi dod â fi champagne bar. So, yw hwn fel rhyw fath o prosecco with a gal, fath o beth, live, laugh, love, if any of yummy mummies, Elin. This house runs on prosecco. Y garçon, garçon. Merci, mademoiselle. I focsio, i Penarth, i ni. Bryd. Ti'n gwybod be? Ma'n ffain. A mi ni web bach yn wank yn dod i champagne ba, Elin. Ie, digon teg. Diolch i ti, Elin, am dywys fi rown. Mae'n i fod yn absolute pleser. Croeso? Fi ffili rhoi mwy na rhywbeth fel 4.5 o wedi gweini i iechyd dau ti. Iechyd da. Gwelot, mae mefus o the best bit. Wel, Penarth, diolch o galon am eich fish and chips, eich fwtwr gourmet ac am y bybli. Ond yn anffodus oedd y gryb na ddim cweit digon gwion. Au revoir, mon ami. Gyda mae'r bybli na dwi'n straight i'r pen.